Moien, wou wunnt Dir? A vu wou kommt Dir? Kënnt Dir mir Är Adress soen, wann ech gelift? Ah, Dir kommt net aus Frankräich? Wunnt Är Mamm an der Belsch? Wou gitt Dir an d'Schoul? Sidd Der net am Lycée? Kommt Dir aus Däitschland? Ass Är Fra Polnerin? Oder ass Äre Mann Schwäizer? Wéi kann ech Iech hëllefen? Ok, wéi ass Är Handysnummer? An Är E-Mail-Adress? Kënnt Der mer déi buschtawéiere wann ech glift? A wéi ass d'Handysnummer vun Ärer Mamm? Kënnt Dir mir Är Adress buschtawéieren nach eng Kéier wann ech glift? Sidd Dir bestuet? Wéi vill Kanner hutt Dir? Dir sidd jo net scho gescheet? Oder sidd der gepacst? Wéi al sinn Är Kanner? Wunnt Dir zu Ettelbréck? Wien wunnt zu Lëtzebuerg? Kënnt ee vun Ärer Famill och aus der Belsch? Wéi laang sidd Där schonn am Land? Wéini sidd Dir gebuer? Wéini ass Är Schwëster gebuer? A wéini ass Är Äre Papp gebuer? Wéi ee Joer? Sidd Dir geplënnert? Wéini sidd Dir geplënnert? A wouhinner sidd Der geplënnert? Wéi ass Ärem Jong säi Gebuertsdatum? Huet hien och eng Adress? Ok, d'Festdag a Feierdeeg zu Lëtzebuerg. Wat ass den éischte Mee fir ee Feierdag? Ass dat een offizielle Feierdag zu Lëtzebuerg? Wat ass de 25. Dezember fir ee Feierdag? Wat gëtt deen Dag gefeiert? Hutt Dir och ee Chrëschtbeemchen doheem? Wat ass de sechsten Dezember fir een Dag? Wee bréngt d'Kaddoe bei déi brav Kanner? A wee bréngt eng Rutt bei déi béis Kanner? Wéini ass Liichtmëssdag? Mat wat ginn deen Dag d'Kanner vun Dier zu Dier? A wat kréien se dann vun de Leit? De Lëtzebuerger Nationalfeierdag ass wéini? A wat gëtt dann deen Owend virdrun an der Stad gemaach? Wéini ass Mammendag zu Lëtzebuerg? Wéini ass Pappendag zu Lëtzebuerg? Sinn deen Dag d'Kanner och extra brav? Päischtsonndeg a Päischtméindeg, sinn dat Feierdeeg zu Lëtzebuerg? Den Dag duerno, de Päischtdënschdeg, wat ass zu Iechternach lass? Dat ass esou ee reliéise Cortège. Wat maachen d'Leit dann an de Stroossen zu Iechternach? Wéini ass déi grouss Kiermes, Kiermech um Glacis? Dat ass d'Schueberfouer. A wat gëtt et do z'iessen? Bis nächst Kéier.